Blanche-Neige, tu es fille de roi. Blanche-Neige, tout est radieux pour toi. Blanche-Neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche-Neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche-Neige, jusqu'au jour. Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche-Neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bois lointain, tu as trouvé cette nain. mais dans le miroir magique, malheur. Elle a su juger de ta candeur. Blanche-Neige, Tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, la plus belle pour toujours. Épuisée par sa course folle à travers une forêt hostile plongée dans le brouillard, Blanche-Neige s'arrêta pour reprendre son souffle. C'est alors qu'elle remarqua une petite chaumière. Elle s'en approcha avec l'espoir d'y trouver refuge. C'était la demeure de 7 personnages peu communs, 7 nains. Ils accueillirent chaleureusement Blanche-Neige qui cependant les intimidait. Blanche-Neige accepta avec joie leur hospitalité. Elle avait enfin trouvé une famille. Tu sais quoi, Cookie? Ton pain est une vraie réussite. Merci beaucoup. Cookie, le C'est roi de la vraiment bon. pâtisserie. Ça tombe bien, j'avais une faim de loup. Ça faisait longtemps que je n'avais pas fait un tel festin, les amis. Qui peut me dire où est Blanche-Neige? Notre petite princesse doit encore faire la sieste. Oh, ça y est, je me souviens à présent, je suis chez mes amis les 7 nains. À plus tard, Blanche-Neige. Nous partons à la mine. Oh mon Dieu, j'ai trop dormi. Bonjour, princesse. Bonjour, princesse. Bonjour mes amis, Bonjour, princesse. je suis en retard. Je ne me suis absolument pas rendu compte de l'heure, pardonnez-moi. Et pas la peine de t'excuser. Nous savons que les habitudes sont difficiles à perdre. Et donnez-lui une tasse de lait de chèvre, ça la fortifiera. Mais il n'en reste plus. Ça prouve qu'il a été fort apprécié. Hélas, notre chef ne peut fournir qu'un seul seau de lait par jour. Ne vous en faites pas, je vais remplacer le lait de chèvre par un jus de fruits. Croyez-vous y arriver toute seule, princesse? Évidemment. Dis, Froussard, que penserais-tu d'acheter une autre chèvre? Ça, c'est une idée. Pour moi? Oh
Oh non! Ne vous en faites pas, cela fait longtemps que nous voulions agrandir le cheptel. En route, grognon, il est l'heure d'aller au boulot. Bon courage, mes amis. Aujourd'hui, c'est à l'ancien et à Grognon d'aller à la mine. Et pendant ce temps, que font les autres? Ils ont tous leurs tâches à accomplir. Certains, par exemple, vont nettoyer le dortoir de fond en comble. Je vois. Cookie est souvent préposé à la popote, mais les fois où il l'est, il vaut mieux ne pas le critiquer. Une fois, on lui a fait une remarque et il a boudé pendant des mois. Quelle drôle d'histoire. J'ai oublié de spécifier que c'était Grognon l'auteur de ces remarques. Tout c'est clair. Tu verras chacun d'entre nous en train d'accomplir sa tâche, ça te va? Oui. Cookie fait les meilleures galettes de la vallée d'Émeraude. Elles fondent dans la bouche. Mais pour réussir ces merveilles, il faut pétrir la pâte plusieurs heures. Quel talent. Vous devriez essayer, princesse. D'accord. Attention! Oh, c'est injuste! Moi qui faisais des compliments sur toi! Quel C'est gâchis. quand même une bonne pâte, notre poussin. C'est pas trop tôt. Oh. Elle a raison de protester, l'étable est décidément trop petite. Oh, qu'est-ce qui ne va pas, mon petit Froussard? La nouvelle chèvre boude notre étable. Dès qu'on lui demande d'entrer, mademoiselle s'enfuit. Bah, c'est simple, tu n'as qu'à demander à Costaud de lui construire une plus grande étable. Mais c'est déjà fait. Alors, tu vas arrêter tes caprices, oui? Non, mais en voilà des façons. Mademoiselle ose se montrer insolente. Est-il vrai que Froussard communique avec les animaux? On dirait bien que la chèvre s'est clairement faite comprendre, non? Ah, l'idée de vivre dans une étable trop petite l'a rendue folle et Froussard ne peut même plus la calmer. J'ai bien noté ton désaccord. Ah! J'ai eu une de ces peurs. Oh! Salut la science! Te voilà plongée en pleine recherche médicinale? Viens voir, Blanche-Neige. Ce sont des espèces très rares. Je n'en ai jamais vu autant. Certains sont des champignons comestibles et d'autres sont mortellement dangereux. Étonnante nature. Lesquels sont vénéneux? Vous tenez vraiment à le savoir? Eh bien, celui-ci est bon et celui-là ne l'est pas. Cet autre-là est comestible, mais son voisin ne l'est pas. Et il ne faut surtout pas se fier à leur apparence. Elle est trompeuse. Le métier rentre? C'est que il y en a tellement. Voyons voir. Nous allons faire un essai. Celui-ci? Je crois que il est vénéneux. J'ai peur d'avoir dit une bêtise. Et voici notre costaud en plein labeur. Oh. Je suis prêt à parier qu'il travaille pour le nouvel enclos. Grâce à vous, la chèvre va bientôt pouvoir gambader comme une petite folle. Vous vous servez de tous ces outils? Dans les pattes. Il y en a un seul qui a le droit d'y toucher et c'est moi. Bien sûr, je comprends. Ne le prenez pas mal. Mais Costaud n'aime pas être dérangé dans son travail. Ça se conçoit. J'ai une faim de loup aujourd'hui. Oh! Ça vous coupe le souffle, hein?
Eh bien, sachez que c'est Blanche-Neige qui a fait ça. Si nous passions à table. Depuis que Blanche-Neige est parmi nous, la maison s'est mise à revivre. Ça ne doit pas être bon, je suis une piètre cuisinière. Dépêche-toi, ça va refroidir. Pourquoi l'ancien et Grognon ne sont-ils pas avec vous? Ils ont préféré rester à la mine pour pouvoir avancer le travail. Courageux. Costo, tu veux que je te serve encore un peu de ma soupe? Alors, comme ça, tu t'es fait rabrouer par notre brave Costo. Oh, ce n'est pas exactement ça. En fait, je crois qu'il refuse ma présence dans cette maison. Je ne voudrais vraiment pas te contredire, princesse, mais tout le monde se réjouit de t'avoir parmi nous. Vous en êtes bien sûr? Je confirme. Voilà. Ça se tient pas comme ça. Je voulais juste vous aider. Quelle tête de bois, il aurait pu au moins te remercier. Ce n'est pas grave. Non, mais pour quelqu'un qui est à cheval sur les bonnes manières, son comportement est assez surprenant. Costo a tellement hâte de bâtir cet enclos que la moindre difficulté qui surgit le met dans tous ses états. Et de plus, il doit être fatigué. Ça n'est pas une raison. Tu ne chercherais pas ça? J'aimerais tellement que tu acceptes mon aide. Au moins, je me sentirais utile dans cette maison. Je sais que ce surcroît de travail est dû à mon arrivée ici, alors laisse-moi y prendre part, s'il te plaît. Je n'aurai plus l'impression d'être un fardeau pour vous. Pas question. Je n'ai besoin de personne, et encore moins de ton aide. Blanche-Neige a l'air bien mélancolique. À peine le dîner terminé, elle est allée se coucher. Normal, elle qui pensait avoir trouvé ici une famille s'est vue rabrouée par l'un d'entre nous. Me permettez-vous de vous tenir compagnie? Avez-vous remarqué combien le ciel est étoilé? Oh, je parie que Costo a été maladroit avec vous, n'est-ce pas? Oh, c'est par crainte de s'attacher à vous et de devoir vous perdre qu'il se comporte de cette façon. Il a peur de me perdre? Vous êtes jeune, l'avenir vous appartient. Vous êtes une humaine. Nous venons de deux mondes totalement différents et notre vie est ici. Chacun doit suivre sa destinée. Un jour, vous verrez, il faudra nous quitter. C'est inévitable. En étant discourtois avec vous, Costo veut se protéger d'une amitié dont il ne peut que sortir blessé. Tôt ou tard, vous partirez. Plus il sera attaché à vous et plus il souffrira. Vous le pensez vraiment? Contrairement aux humains, nous sommes immortels. Et sous cette carapace de butor, Costo cache un cœur débordant de tendresse. Je parie qu'il souffre déjà en imaginant le jour où vous nous quitterez pour suivre votre destin.
hop, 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 hop. Bonjour. Je ne suis pas venue te voler ton secret de la pâte feuilletée. Je suis venue te voir pour que tu m'apprennes à cuisiner le plat préféré de Costo et j'aimerais que tu acceptes. Son plat préféré, c'est une soupe qui doit mijoter pendant des heures et qu'on doit remuer constamment. Je me sens capable de faire ça pour lui. N'exagère pas. Oh, tous ces efforts pour une soupe ratée. Oh. Drôlement persévérante, cette petite. Oh. Ah, la princesse a réussi, la princesse a réussi. Qu'est-ce qui se passe? Bravo! Tu es devenu un vrai cordon bleu. Le voilà qui revient. Merci, Cookie. C'est pas Cookie, c'est Blanche-Neige qui a préparé la soupe spécialement pour toi. Ce n'est pas grave. C'est plutôt flatteur qu'il ait cru que ce soit Cookie. Je suis fière de moi. Et en plus, elle y a mis tout son cœur. Hé, pour qui tu te prends? Tu pourrais être poli avec quelqu'un qui fait tout pour être gentil. Ça va, Poussin? Oui, oui.
C'est pas trop tôt, Costo vient de terminer un nouvel enclos, venez voir ça. Quoi que ce vieux fou ait fait, il ne mérite pas que l'on se déplace, na. Je vais quand même aller voir. Il ne faut pas lui en vouloir, Poussin. Oh, il y en a des heures de travail là-dedans. Alors, ça, c'est fort. Je comprends à présent. Voilà pourquoi Bon il était travail. toujours de mauvaise humeur. Et c'est quoi cette petite merveille? J'ai deviné, je parie que ça va être une table. La nôtre est encore en très bon état. Pourquoi en avoir fait une nouvelle? C'est vrai, c'est la dernière chose dont nous avions besoin. Et voilà. Il a fabriqué un lit pour Blanche-Neige. C'était une excellente idée. Voilà, C'est pour notre princesse. C'était pour tromper l'adversaire que tu jouais au vieux grognon. Oh. Tu es merveilleux. Blanche-Neige avait trouvé une vraie famille parmi ces êtres chers qui faisaient tout pour la rendre heureuse. Elle, en échange, leur apportait grâce, poésie et beauté. Et dans le lit que lui avait fabriqué Costo, elle allait pouvoir faire de beaux rêves. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu es fille de roi. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tout est radieux pour toi. Blanche-Neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche-Neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche-Neige, Blanche-Neige, jusqu'au jour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche-Neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bois lointain, Tu as trouvé cette nain, mais dans le miroir magique, malheur. elle a su juger de ta candeur. Blanche-Neige, Blanche-Neige, Tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige,